passons cette année une saison fabuleuse à l'avant-scène, après vous avoir fait découvrir le théâtre contemporain de Jean-Luc Lagarce. C'était en octobre dernier avec Juste la fin du monde. Et après vous avoir fait rire également avec Feydeau, La puce à l'oreille, en novembre dernier, place à Racine ce soir, dans le cadre magique du musée. Non, madame. Néron suffit pour se conduire. J'obéis, sans prétendre à l'honneur de l'instruire. Sur ses aïeux, sans doute, il n'a qu'à se régler. Pour bien faire, Néron n'a qu'à se ressembler. Heureux, si ces vertus, l'une à l'autre enchaînées, ramènent tous les ans ses premières années. Ainsi, sur l'avenir, n'osons vous assurer. Vous croyez que sans vous, Néron va s'égarer. Mais vous qui jusqu'ici, content de votre ouvrage, venez de ses vertus nous rendre témoignage. Expliquez-nous pourquoi, devenu ravisseur, Néron de Silanus fait enlever la sœur. Ne tient-il qu'à marquer de cette ignominie le sang de mes aïeux qui brille dans Julie? De quoi l'accuse-t-il? Et par quel attentat devient-elle en un jour criminelle d'État? Éloigné de ses yeux, Jourdain, je menace. J'écoute vos conseils, j'ose les approuver. Je m'excite contre elle et tâche à la braver. Mais je t'expose ici mon âme toute nue. Sitôt que mon malheur me ramène à sa vue, soit que je n'ose encore démentir le pouvoir de ses yeux où j'ai si longtemps loué mon devoir, soit qu'à tant de bienfaits, ma mémoire fidèle lui soumette en secret tout ce que je tiens d'elle. Et c'est pour m'affranchir de cette dépendance que je la fuis partout, que même je l'offense, et que de temps en temps j'irrite ses ennuis, afin qu'elle m'évite autant que je la fuis. Mais je t'arrête trop. Retire-toi, Narcisse. Britannicus pourrait t'accuser d'artifice. Non, Britannicus s'abandonne à ma foi. Par son ordre, Seigneur, il croit que je vous vois, que je m'informe ici de tout ce qui le touche, et veut de vos secrets être instruit par ma bouche. Ce lieu le favorise, et je vous y retiens pour lui faciliter de si doux entretiens. Je puis mettre à ses pieds ma douleur ou ma joie, partout où sa bonté consent que je la vois. Et l'aspect de ces lieux, vous la retenez, n'a rien dont mes yeux doivent être étonnés. Et que vous montre-t-il qui nous vous avertisse qu'il faut qu'on me respecte et que l'on m'obéisse? Ils ne nous ont pas vus l'un et l'autre élevés, moi pour vous obéir, et vous pour me braver. Et ne s'attendaient pas lorsqu'ils nous virent naître, qu'un jour Domitius me dut parler en maître. Ainsi, par le destin, nos vœux sont traversés. J'obéissais alors, et vous obéissez. Si vous n'avez appris à vous laisser conduire, vous êtes jeune encore, et l'on peut vous instruire. Et qui m'en instruira? Tout l'Empire à la fois, Rome. Rome met-elle au nombre de vos droits tout ce qu'a de cruel l'injustice et la force, les emprisonnements, le rapt et le divorce? Rome ne porte point ses regards curieux, jusque dans des secrets que je cache à ses yeux. Imitez son respect. On sait ce qu'elle en pense. Elle se tait du moins. Imitez son silence. Ainsi, Néron commence à ne se plus forcer. Néron de vos discours commence à se lasser. Chacun devait bénir le bonheur de son règne. Heureux ou malheureux, il suffit qu'on me craigne. Je connais mal Junie, où de tels sentiments ne mériteront pas ses applaudissements. Du moins, si je ne sais le secret de lui plaire, je sais l'art de punir un rival téméraire. Pour moi, quelque péril qui me puisse accabler, sa seule inimitié peut me faire trembler. Souhaitez-la, c'est tout ce que je vous puis dire. Le bonheur de lui plaire est le seul où j'aspire. Elle vous l'a promis, vous lui plairez toujours. Je ne sais pas du moins épier ses discours. Je la laisse expliquer sur tout ce qui me touche et ne me cache point pour lui fermer la bouche. Je vous entends. Eh bien, garde! Que faites-vous? C'est votre frère! C'est de maman jaloux. Seigneur, mille malheurs peuvent s'écrire de sa vie. Ah, sans bonheur, c'est votre envie. Elle va donc bientôt pleurer Britannicus. Avant la fin du jour, je ne le craindrai plus.
dessein vous inspire l'envie. Ma gloire, mon amour, ma sûreté, ma vie. Non, quoi que vous disiez, cet horrible dessein ne fut jamais, Seigneur, conçu dans votre sein, de votre bouche. Au ciel, puis-je l'apprendre? Vous-même, sans frémir, avez-vous pu l'entendre? Songez-vous dans quel sang vous allez vous baigner? Néron dans tous les cœurs est-il là de régner? Que dira-t-on de vous? Quelle est votre pensée? Quoi? Toujours enchaîné de ma gloire au passé, j'aurai devant les yeux je ne sais quel amour que le hasard nous donne et nous ôte en un jour. Soumis à tous leurs vœux, à mes désirs contraires, suis-je leur empereur seulement pour leur plaire? Et ne suffit-il pas, Seigneur, à vos souhaits, que le bonheur public soit un de vos bienfaits? Laissez les pleurs, madame, à vos seuls ennemis, qu'ils mettent ces malheurs au rang des plus sinistres. Mais vous... Poursuis, Néron. Avec de tels ministres, par des faits glorieux, tu te vas signaler. Poursuis. Tu n'as pas fait ce pas pour reculer. Ta main a commencé par le sang de ton frère. Je prévois que tes coups viendront jusqu'à ta mère. Dans le fond de ton cœur, je sais que tu me hais. Tu voudras t'affranchir du joug de mes bienfaits. Mais je veux que ma mort te soit même inutile. Ne crois pas qu'en mourant, je te laisse tranquille. Rome, ce ciel, ce jour que tu reçus de moi, partout, à tout moment, m'offriront devant toi. Tes remords te suivront comme un temps de furie. Tu croiras les calmer par d'autres barbaries. Ta fureur s'irritant soi-même dans son cours, d'un sang toujours nouveau, marquera tous tes jours. Mais j'espère qu'enfin le ciel, là de tes crimes, ajoutera ta perte à tant d'autres victimes, qu'après t'être couvert de leur sang et du mien, tu te verras forcé de répandre le tien, et ton nom paraîtra dans la race future, au plus cruel tyran. Une cruelle injure. Voilà ce que mon cœur se présage de toi. Adieu, tu peux sortir. Narcisse, suivez-moi. César, de tant d'objets en même temps frappés, le laisse entre les mains qui l'ont enveloppé. Il rentre. Chacun fuit son silence farouche. Le seul nom de Junie échappe de sa bouche. Il marche sans dessein. Ses yeux mal assurés n'osent lever au ciel leur regard égaré. Et l'on craint que la nuit jointe à la solitude vient de son désespoir aigrir l'inquiétude. Si vous l'abandonnez plus longtemps sans secours, que sa douleur bientôt n'attente sur ses jours. Le temps presse, courez. Il ne faut qu'un caprice, il se perdrait, madame. Il se ferait justice. Mais Pyrrhus, allons voir jusqu'où vont ces transports. Voyons quels changements produiront ces remords. S'il voudra désormais suivre d'autres maximes. Plutôt Dieu que ce fut le dernier de ses